Hingað eru komnar tvær konur. Það er mamma mín og Jóna sem vann með mér eins og ný. Já, stelpur. Þið voru búin að lofa að vera fyndnar í kvöld. Ég veit ekki. Hefur þú heyrt talað manni sem gekk alltaf með flísatöng og stækkunagler í vasanum? Nei, til hvers gerði hann það? Til þess að geta mýið. Þessi var rammur, mamma. Einu sinni var ég í langferðabíl með Ólafi Ketilssyni. Langt var síðan bíllinn hafði numið staðar og því voru margir komnir í landspreng þegar hann loksinn stoppaði. Þá segir Ólafur: Allir út að míga, konur vinstra megin og kallar hægra megin. Hvað haldið hann gerir svo? Nú veit ég ekki. Minn maður keyrir í burtu. Já, stelpur. Fleiri brandara. Einu sinni var það ársátíð. Og sátum til borð með menntamálaráðherra. Pabbi var nú eins og fánavenju. Og þegar hann er búinn að slafra í sig forréttinn, þá þurrkar hann sér um munninn. Það segir Vilhjálmur, þetta er bindið mitt. Þetta var tvímælalaust hápunktur kvöldsins. Búið. Hvað er það sem hefur fjóra fætur, langt og loðið skott, er notað við að smala og segir voff, voff? Hundur. Hundur. Nú þegar við heyrst það. Já. Einu sinni. Þá var Margaret Thatcher, sem er nú orðlagð matákur eins og alkunna er. Já, ég það er nú annars að. Einu sinni vorum við hjónin út á Spáni. Já. Fyrir ekki þig. Og tókum með okkur heilmikið að sviðasultu, kæfu, lundaböggum og hrúts, þið vitið. Jæja, innfætir, þeir held að sviðasulta var í negri. Vakti þetta mikla kátínu með Íslendinga þar ytra. Blessaður. Já. Halló, já, þeir eru á skjánum? Já. Já, halló. Gísli, komdu sæll og blessaður og þakka þér kærlega fyrir síðast. Já, gott, kvöld Sveinbjörg. Sveinbjörg, og þakka þér öllu fremur. Já, Sveinbjörg, ertu með spurningu? Við þurfum endilega að endurtaka þetta sem allra, allra fyrst. Já, þeir eru á skjánum. Já, halló. Já. Já, nú skulum við sjá þeir eru komin á skjáin. Þeir eru á skjánum núna. Halló, halló. Halló. Já, halló, þeir eru á skjánum. Já, ég heiti Anna Evlinsson. Og mér langar svo gasalega til að vita hvað líður málu með Afganistan. Afganistan? Góða kvöldið, Afna. Sagðirðu Afganistan? Já, Afganistan. Já, hún segir Afganistan. Hún á auðvitað við Afganistan. Afganistan, já, Afganistan. Já, á ég að svara. Ég sagði Afganistan. Nú, þú átt við Afganistan. Já, Afganistan. Já, ég
held að það sé nú réttast að ég svari þessu. Ég get nú ekki alveg séð að ég get ekki svarað þessari spurningu. Jú, jú, ég veit það, Helga, þú getur svarað þessu, en þetta er nú fremur í mínum verkahringa að svara spurningu að þessu. Ég hef nú ekki hlýt að það, Helga, ég hef nú ekki hlýt að því sem að dómarinn segir. Mál organistans hefur þegar verið leyst. Já, og þakka þér kærlega fyrir Anna. Já, það er ekki. Já, vertu blessuð. Já, og hver er á skjánum? Já, Rúna, halló. Já, hver er á skjánum? Halló. Halló. Já, halló. Já. Lambið sé sett í pokann við mörkun. Já, margur öðruvísi áratvíði sveið. Frá þessari skemmtilegu útfærslu á kenguru hugmyndinni hverfum við að þjóðlegum klæðnaði. Sumarið í algleik. Hér kemur nýjasta hugmyndin frá Fata Plast HF. En þessi höfuðbúnaður er eingöngur harðplasti. Hann er algerlega vatnsþéttur og mjög auðvelt að þrífan. Þetta er tilvalið fyrir ungu dömin í úrhellin á 17. júní. Þetta er klæðnaður hátíðahaldana, en þegar húmar af og dansinn dunar getur unga damana með einu handtaki breytt höfuðbúnaðinum í diskóskyggni. Svona, út með þá, svona, fleiri brandara. Indira Gandhi þykir hafa næmt skopskinn. Einu sinni var hún á bar, með Goldu Meir og Sigurlaugu Bjarnadóttur frá Vigur, Lullu. Lullu, já. Þær deildu stjórnmál og í hita leiksins lítur Sigurlaugu og Goldu og æpir Meir! Það er ekkert annað en það að þjónninn kemur hlaupandi og stútfylli glasi hjá Sigurlaugu. Indira hló lengi að þessu. Brynjar. Þetta minnir mig á eitt. Hvað er það sem er lítið og ljótt og stendur út úr náttfötunum þínu þegar þú vaknar á morgnana að það er hægt að hengja hattinn sinna? Þessi er allt og rammur, mamma. Nú höfuð þið. Gæða konan Margaret Thatcher reykti alveg gríðarlega stóra vindlagöndla. Einu sinni var hún að totta eitt slíkan, tekur hann út úr sér og slær af honum. Já. Og hvað haldið þið? Loftljós. Hvað, ég bara fari yfir þetta svona, það eru 18 neðarblís, 20 pakkar á stjörnuljósum, 50 sólir, 60 hurðarsprengur og 150 rakettur og hérna stadíuð er klart, já, já, og heitt bútt á rokanspýtum. Bibba, komdu með hárþurrkuna. Hvað það að gera, Bóbó? Ég bara andur að styrkta ekkert. Ég er það alltaf þessu, ég ætla að reyna það. Þær eru bara fínar í ár, virðist þeirra. Þetta er stór hættur en það sama. Bóbó, meina fíblipabbi. Ég það nú, það nú það. Það nú það.
gera maður. Já, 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 já. Þú ert búin að eyðileggja sjónvarpið, pabbi. Þú heldur þér róning. Við missum að skaupin. Jæja, kunnið þennan. Sjáði, sjáði. Þessi var, ég var aldrei að springa því sá þenni, fyrst að skilja, hann, sjáði þenni, hann er stórkostlegur, ekki? Munið þessum. Gjarafa. Gjarafa, alveg að verða því. Þetta gjarafa. Sjáðu, þetta myndir sko. Gjarafa, hvað er að það klífuna? Alveg sjálfsagt. Númer 1. Strætó. Gassu, opna aftur! Gassu! Ég var all... Ég... Gassu, opna aftur! Gassu, opna aftur! Nei, Kondís má leik, hann er alveg bimba, ég man ekki hvað þú kannast með. Sko, mummi, sko, þú hræri svona, smá stund, gerðu það. Gerðu það, mummi, látt ekki í fílu núna, sérðu, gerðu það. Takk að kærlega fyrir að freysa klósundi fyrir mig. Já, og þú er vel hendurnar. Já, gælf. Bimba, nú. Manst þetta er Andersson? Tónlistamaður mánaðarins. Hér er kom... Blóm og ábrestir. Blóm við öll tækifæri. Látið blóminn tala. Haltu kjafti druslan því. Blóm og ábrestir. Já. Býttu að fyrir það. Góttu snemma. Get ég aðstóða? Ertu bara einagra? Nei, við erum þrjár. Þrjá konu þá að... Já. Engi karlmann akkurat? Nei. En apotekan sjálfur, akkurat hann aldrei svona... Jú, jú, stundum, hann er bara ekki við núna. Þetta veist mér sem þessi sjá bílina sé að fruta á hann. Hann er farinn. Fá hann lappandi? Hann er bara farinn. Allt er að fá eitthvað, við erum að fara að loka. Já. Ég ætla að fá hérna, er apotekan örugglega ekki við? Örugglega ekki við? Ætlar að fá eitthvað? Já, það er hann í östu hillunni þannig að það er... Já, já, lík þarna plástur. Já, já, einn pakka því, já. Fleira? Já, svo það er í mig hillinu hana, það er... Hana, tannlín? Nei, hana við hliðina hana, það er... Snuð? já, tvö snuð. Fleira? Já, ég hérna, ætla að fá hana, þetta hana. Þetta? Nei, hana fyrir neðan, hana. Nefdropa? Já, einn nefdropa. Fleira? Já, ég kom hérna daginn, þá kytti ég hérna svolítið, það var svona pakkið svolítið og hérna, og þá vorum við hliðina á töflan, hálstöflan hana. Nú já, þurrmjólk. Er hún þarna? Já. Hvað, er búið að breyta öllu hérna? Veit apotekarinn að þessu? Þurrmjólkin hefur alltaf verið í þessari hillu. Já. Þetta er að sé komið hjá þér. Nei, ég ætla að fá gúmmivellinga. Já, eitt gúmmivellinga. Er það þá allt? Ég ætla sem best að hætta sem fyrirleg bara að koma sem beinta efninu. Eigi til gúmmiverjur. Fyrir þig? Nei, það er fyrir fyrirtæki sem við hjá. Já, nei, því miður, það er ekki til í bænum. Ekki til í bænum? Nei,
Heldur það sé nokkuð til á Akureyri? Næsta dagskrá er... Næsta dagskrá er spurningakeppni sjónvarpsins. Verið velkominn. Næsta dagskrá er pínulitli smábarnabarnatíminn. Og þá eru afmælisbörnin mætt í afmælisbarnaspurningakeppnina. Þau eiga öll afmæli 31. desember. Og hvað eru þið svo gömul? 85. 85. 35, þú lýgur því þú. Já, ég veit hennar ég er hann 36. Já, svo bara ekki orðu það mig, já, bara ekki. Já, leynigesturinn okkar liggur hér í leyni bak við vegginn og nú skuluðu spyrja hann og reyna að komast að því hver hann er. Já. Þið megi þá byrja að spyrja hann núna. Já, hvað hefur að spyrja? Já, við veitum ekki hver það er. Stáka, ég fer bara fram og hættu það. Já, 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 Reyniðu til dæmis að spyrja manninn hvar hann vinnur. Hvar vinnur maðurinn? Nei, ekki svona. Hefur maðurinn unnið? Já. Hefur maðurinn unnið í happdrætti? Já, einu sinni. Já. Mikið? Nei, ekki svona. Já, hafið ekki aðra spurningu? Nú, við vorum enda við að spyrja hann. Já, þegar spyrja hann aftur. Spyrja hann aftur? Já. Já, já. Hefur maðurinn unnið í happdrætti? Nei, þegar að spyrja hann annarar spurningar. Nú er þetta ekki nóg. Hann vinnur í happdrætti. Þeir að reyna að komast að því hvað hann heitir. Já, nú, hvað heitir maðurinn? Hann má ekki spyrja svona beint, þetta er óbeint. Þetta er óbeint, já. Og þá spyrja ég bara aftur, hvað heitir maðurinn svona óbeint? Það má ekki spyrja svona heldur. Nú, hvað er þetta ekki spurningakeppni eða hvað? Er maðurinn kona? Nei. Men. Getur þú sanna það? Já. Já. Er maðurinn sjálfstæðismaður? Já. Já, er maðurinn með stórt nef? Já. Ég hefði það. Er þetta Ragnhildur Helgadóttir? Nei. Þetta er kannski Ragnhildur Arnars. Já, nei. Eru þið búin að finna eitthvað út úr þessu? Já, en... Já, við höfum komist að því að maðurinn er leynigestur og hann er eitthvað staðar hér inni. Já, þetta þýði greinileg ekki lengur. Við skulum bara kalla leynigestinn ykkar fram. Komdu fram! Ef þú þorir! Og þá vitið þið hver leynigesturinn er? Nei, nei, er þetta leynigesturinn? Já. Ertu frægur? Já, svona. Já, já, svona. Ég hefði það. Hefur verið leynigestur? Já. Ert þú maðurinn sem var bak við vegginn á þann? Já. Alveg dætt með það í hug. Mér finnst ég að sé þig áður. Já. Já, ég er alltaf að rekast á þig. Það? Já, afgreiðir í ríkiru. Björt mei og hrein. Björt mei og hrein. Ok. Næst á dagskrá er kvikmynd. Næst á dagskrá er kvikmynd Snorra Sturlaðan. Þessi mynd er ekki við hæfi. Þessi mynd er ekki við hæfi. En? Næsta dagskrá er með höndlun matvæla. Jón Pétursson, matvælafræðingur. Fyrstir hænu. Gott kvöld. Stærsti þéttbýliskjarni á Íslandi er höfuðborgin Reykjavík. En eftir ný afstaðanar kosningar er stjórn borgarinnar talin vera í góðum höndum. Ögnablik.
hann er ekki við. Jú, þetta á skrifstofinn hans. Þetta Guðlaug. Hvað segir þau? Lóð? Ertu að byggja? Hvar? Já, ég sé ekki títi fyrir stöðu. Nei, nei. Minnst ekki á það, það var ekki nokkuð skapað hlut. Allt í laufinu, blessaði. Lóð? Hvað? Kitty Arstof. Ég ætla að fá þessa mynd hérna, fáum við hérna, fyrir mig. Og kunningi minn var bara með Ato, hann ætlaði út við á frænku sinni. Hvernig getur hann eitthvað? Það var svona... Já, þöglu myndir þeir eru hann í efstöðin, hérna. Já, nei, það var svona, myndir það var svona, svona... Plassi, já, það er verið að texta hana. Nei, það var svona myndir, og veist, það var svona með... Við erum ekki komið með neina myndir að taka hún í. Íslandi búa kynslóðirnar saman í sátt og samlyndi þó að verðmæta og gildismat sé oft og tíðum með ólíkum hætti hjá hinum eldri og hinum yngri. Ég hef ekki geð til að slafra. Ég er alveg meiri hálta dán, alveg. Vertu ekki að pæla þetta, pína þín? Raga þessi gönnina, ekki bömmur gengur í yfir. Kopir opi, afleggjan er búin að vera svo lengi á þessum bömmur og að mest. Ég meika þetta ekki, ég frí kút, no wonder. Hann alveg trillingslega mýrind, alveg kúan speysaður. Ég sverða hann í skitsó, gormurinn í skitsó. Hann er að koma, reynda ekta normal. Wow, man. Hæ, Tappi. Hæ, babe. Hvernig er lífsbömmurinn í dag, hvernig er í ræsinu? Hvernig diggar rotturnar? Komdu að sláraði með okkur. Þökk fyrir, pabbi minn. Sama þegi. Merkilega rannsóknir fara nú fram í skólum landsins. Rannsóknir þessar, sem eru á vegum næringarráðs ríkisins, miða að því að beina neysluvenjum barna inn á nýjar hollustubrautir. Er börnum engum kennt að forðast fjörefnasnauðan sjoppumat á borð við hambúrgara og franskar kartöflur, en nýlega rannsóknir á tilraunamúsum leiddu í ljós að fæða af því tagi hafði slæm áhrif á námsgetu og afköst þeirra. Það er því ekki ófyrir sinju að næringarráð hefur tekið til sinna ráða. Nei, hvað ertu með þarna, væni minn? Þessa tvær sneiða fara ekki saman, úr að skipta. Nei, heldur ekki svona, nú er allt og mikið af fjörefn á disknum. Skipta. Já, þetta er í lagi svona. Það hallar ögn á B2, það skiptir ekki máli. Nei, alls ekki, væni minn allar að fá kransaði stíflu. Skipta. Hvers konar matarvenjur er eiginlega heima hjá þér? Ekkert kalk, ekkert rafjarni. Þú tekur eina sex korna með ost. Ostur vondur. Finnst þér ostur vondur? Hvað finnst ostur vondur? Ostur vondur. Þú borðar ost eða allra drepast þú beinkrum, hormónið þín. Sex kornum ásti. Ég borði ekki sex korna heldur, mér stu von. Borðar ekki þetta og borðar ekki hitt. Þú borðar það hér eða ætlar ekki að geta hann kungan, ormurinn.
Íslendingar eru allra manna best á sig komnir að andlegu jafnt sem líkamlegu atgervi. Hinn líkamlega hreysti er ekki hvað síst að þakka líkamsræktarstöðum sem hafa farið eins og eldur í sínu landið. Já, við höfum stödd hér á líkans- og heilsuræktarstöðinni Bólmann og hér er forstöðumæður stofnarinnar Greipur Skaftræðs. Segðu mig, Greipur, eru þessi tæki ekki stórhættuleg? Er engin hætt á því að fólk óvinnist í þessum tækjum? Nei, já, ekki. Já. Þá ekki var nein hætt á því. Nei. Nei, verðum að ég hef sjálfur persónlega vakandi henni með þessu. Greipur getur aðeins komið. Já, við verðum að hugsa þetta að þarf að skeppa og klóið eitthvað svona. Síma niður eitthvað. Þá máttu ljósa að koma ekki fyrir. Jóka mín, verði ekki að gera það væða við mann. Jú, það verður tóðan eitthvað. Þú verður að tækið lengdu upp og segja tóði ég villist í eitthvað svona. Há hún aftur að hugslanda að koma eitthvað fyrir. Hvað er það? Það er sem sagt ekki þetta óttar sér saman til. Nei, ekki til væri. Það væri nú rétt að þessum staði. Nei. Jóka mín, í guð dæmi verður mér. Við erum að gera bíó um þetta. Já, það er hérna aðeins átaki. Var ekki smá. Það var það. Já. En segðu mér, Greipur, þessi bakverki og fylgikvillar, fýrslit og gilli sem að fólk hefur verið að fæta. Já, ég kannast við það. Við sjáum til hvað, það kemur ekki hvað fyrir löng og seinna sko. Nei. Og þá er fólk yfirleitt hætt hjá mér. Og þá er yfirleitt komið upp á Grensá. Það er ekki málið. Ég hefði á tilfinningur í Greipur að þessi kona sér er að koma sér samband við þarna yfir mig. Jóka mín. Fyrir sláttur. Það var mjög kók. Nú fer hann úr peysunni. Hann ekki resta. Hann nýtur þess á mig. Ég sé það. Hann er að bæra varirnar. Hann er að segja eitthvað. Ég sé ekki hvað það er sem fara. Það er það. Líður, býttu, ertu bara tilbúin að ringa?
Hinar nýju hendur sem tóku við stjórn. Íslenskur útflutningur stendur með miklum blóma. Til dæmis sparaðist mikill flutningskostnaður á árinu þegar í ljós kom að heilir skreiðarfarmar gátu gengið sjálfir til markaða á Ítalíu og í Nígeríu. Þá tókst og að spara flugfrakt með því að minnka magnið í dósunum. Íslenskri hugkvæmni eru þó engin takmörk sett því að nú hefur verið fundið upp al íslensk megrunarfæði og skiptir aðsteðjandi aflabrestur ekki máli því að dósirnar eru fluttar út tómar. Það er fyrirtæki Loftmeti í Þingeyjarsýslu sem stendur af þessum útflutningi. Forstjóri Loftmetis er Loftur Thomsen. Segðu mér, Loftur, ég er ekki bregða því að þessi kasta yfir því að dósirnar eru tómar. Góa, auðvitað er alltaf verið að kvarta en það er nú samt hátíð hjá því sem var meðan eitthvað var í dósunum. Góa, kvarta. Nú en ef það er nú samt kvarta þá eru við hér með aðrar umbúðir. Á Íslandi ríkir jafnrétti. Íslendingar hafa frá fyrstu tíð lagt metnað sinn í að ganga uppréttir og bera höfuðið hátt. Á síðustu tímum hafa skotið upp kollinum félög sem hafa það að markmiði að hjálpa konum til að rétta úr kútnum, svo nefnd kvenréttingafélög. Önnur. Í stað hinna gamaldags rúmstólpa er annað komið til sögunar. Nú eru börn 20. aldarinnar tjóðruð við sjónvarp eða vídeó þar sem hvers kyns uppeldislegt efni er á boðstólum. Nú eru pappatnir komnir fyrir fram á sjónvarpið. Mömmurnar farnar fram í eldhús. Og krakkarnir farnir út að leika sér. Það var góður hjá þér þessi. Mér vissi bara að lesa þetta ykkur í blaði á þau. Þórður minn er eitthvað þér í fótunum, þú ert svo valtur. Og mér, nei, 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 ég er ekkert valtur og það allra síst á fótunum. Starir svona á mig. Ég er ekki stæður eitthvað því, það er þú sem starir á mig. Þórður, eigum þér standa á stíktum. Ekki bara augun. Jæja, þá komum við að næsta atriði og það er ég að taka það fram að það er ekki það hefði barnið. Arður er ég. Og hér er þið svo vel. Krakka verið þið bless og komum okkur snemm í bólinn. Og það stundi næskan glöð út í fjarska brunar. Þau eru bæði sæt og röð, takk fyrir sæt og brunar. Snúum okkar þá að spanni fyrir morgun. Nei, hún er ekki hér. Hún er á hæðinni fyrir ofan. Nei, sjáu þetta. Það hafa ekki neitt. Í
Íslendingar hafa langan aldur haft óslökkvandi áhuga á áfengismálum og hafa þeir stundað merkilega rannsóknir á því sviði. Ugrera. Og þarra rannsóknar sem við stöndum hér í áfengisrannsóknaráða vinna leikmenn fórtfús og ómetanleg rannsóknastörf. Sem dæmi má nefna að nýveri hefur sjálf mettaður efnafræðingur fundið upp ódýra aðferð til að eima vínanda úr brennsluspiritus. Segðu mér alveg, þér hefur tekist að eima hreinan vínanda úr brennsluspiritus. Já, ég myndi segja það. Það er engi vandamál óleyst. Nei, ekki nema hvað það gengur hálf erfiðlega losna við öll litarefnin. En þau eru algjörlega skaðlaus. Skál. Já, skál. Rannsóknir okkar hafa leitt í ljós að jafnvel þótt áfengis nesla hafi verulega slæm áhrif á ýmsar stéttir þjóðfélagsins, svo sem eins og bílstjóra, flugmenn og heilaskurlækna, þá hafa þvert á móti mjög jákvæð áhrif á aðra stéttir, eins og þessi til rauðsýnir, en hún var gerð á skrifstofu bankastjóra Selvossbanka, sem var allskáður í fyrstu umferð. Hello. Þið eru vissir að skipið sé hérna niðri? Auðvitað er það hér. Láttu okkur hækja fændið. Hafið eitthvað í höndunum sem sannar að þið séð á réttum stað? Já, hann líkast til. Við fundum þennan góm, til dæmis í morgun. Hann tók að allan vefa. Hann frá 1607 eins og sjá með. Hann úr skipstjórnum á MS Túli. Hefðu að sanna það. Já, þetta getur tekið tíma. Það voru ekki komið niður hinn seint í kvöldþjófurinn. Nú er þetta svona djúpt. Djúpt? Öfitt er það djúpt. Við erum búin að vera að grafa hér í einn 20 ár, svo það er djúpt. Ég skil. Við munum að sjálfsögðu fylgjast með framvindu mála hér á sandinum og koma með nýjustu fréttir af leitina gullskipinu MS Túlip frá Amsterdam strax svo eitthvað gerist. Fyrsta í... Á árinu kom í ljós umtalsverður halli á nýju bankahöllinni við Arnarhól í Reykjavík. Skýtur það ekki skokku við, Jóhannes? Höllin þýtur upp eins og gorkula og engi peningar til. Við erum ekki að byggja fyrir peninga. Við erum að byggja yfir peninga. Það má okkur og glæða svo saman. En nú lítur út fyrir að þessi peningar sem verður að byggja yfir sé ekki til. Hvað gerir þið þá? Það er einfalt málvæna mín. Þá réttum við hallan á húsinu að. Og komum með því móti í veg fyrir hrun. Svona, þá er komið þetta fína gróðurhús. Gróðurhús? Já, væna mín, við ætlum að rækta peninga. Við ætlum að afsanna þá kenningu að peningar vaks ekki á drjánum. Hvernig líst fjármálaráður á þessa hugmynd? Vel. Illa, þessir menn veita ekkert hvað þeir eru að segja. Ekki hugsa peningar á trjánum í tíð fyrirverandi ríkisstjórnar.
Hvað á þá að gera við húsið? Það á barasta að leggja það niður. Svo tökum við Ingólf. Sléttum hólinn. Setjum mark hér og mark hér. Og þá er komin þessi fíni fótboltavöllur. Nú er bankastjórinn vill, þá getur hann svo sem gróður sett peningatréttna kringum völlinn. Ekki skal ég hafa neitt á móti því. Nú að sjálfsögðu setjum svo gervigras á allt saman. Og svo er ég hérna með eitt fyrir mig, svona sjálfur. Nú skal fram allt. Hoppa í sama spori, 1, 2, 3, 4. Og niður með fætur sundur og 1, 2, 3, 4. Þá var þjóðurinn Heinz von Nittelhausen sem fann upp þráðlausu saumavélin í Vísbaden. Árið 1836, en því miður reyndist hún ónotað með öllu þar sem vantaði henni öll spor. Og stutt spor út að hliða hægri og vinst og hægri og vinst og hendu aftur og svífa, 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 og svífa, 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 svífa. Enn er hér allt tíðindalaust, enn er hér allt tíðindalaust á sandinum, froskmaðurinn er enn á hraðri niðurleið. Segðu mig Gullbrandur, er langt í hann komin niður að skipinu, Herkurur? Nei, það fer nú að styttast, ég finn það á mér. Hann er ansi langt niðri, er það ekki? Strákurinn? Nei, hann er eldhress og við erum það allir. Við tökum öllu sem að höndum ber með bros á vör. Ég skil. Það sem sagt allt tíðindalaust hér ennþá, en við býðum átækta. Stefna stjórnvalda í heilbrigðismálum er nú loks að skila árangri eftir að heilbrigðisþjónustan var boðin út. Nýlega var tekin í notkun nýja heilsugæslustöðin í Tjaldheimum og var byggingarkostnaði verulega niðri, þar eð sjúklingarnir hafa sjálfir tekið að sér reksturinn. Ýmis konar hagræðing hefur verið tekin upp og er það meðal annars nýmæli að langlegu sjúklingar annast nú gæslu barna á fæðingardeild. Þá hafa sjúklingar á magadeild tekið að sér rekstur mötuneytisins. Nei, þetta var ekki skipi. Hann heldur áfram. Ég skil. En það getur ekki verið langt í það úr þessu. Lús, það ber ekki öðru. Færilús. Var barnið mitt með færilús? Þessa líka. Má bjóða smá kaffi, lús? Þakka þér fyrir, Lúsi. Læknir, já. Þetta getur ekki verið mitt barn, getur ekki fengið færilús. Jú, nema það hafa verið húsalús. Húsalús? Nei. Eða hungulús? Nei, hún er búið opinberum starfsmönnum, þessum í lægsturinnum hlokkunum. Þetta hungulús, þetta alveg hund var hún. Hvað? Er hún farin? Já, hún bara fór. Það heilt hún ekki kaffi í lúsina? Nei. Þannig gat fólk fengið svefnbrós í skúfum og mæltist það vel fyrir. Sérstaklega var þetta vinsælt hjá þeim sem þoldi illa velting. Það fór vel um þau í skúfunum. Þeir eru ekki skúfæðir. Við skulum sjá þetta aftur. Þegar síðast fréttist hafði stjarnan ekki enn fundið sveitaheimili handa sinni sínum. Hún hafði hins vegar fundið sjálfa sig
og dvelur hún þessar mundir á heilsuhælinu í Grafarhyl. Lífið er lotteri í lukkubott ég þetta. Já, það segja satt fyrir minna. Alsæl ég unni hér og allt er orðið gott. Vil ég bara vott, ekkert glott. Í vestur í Texas er vand að vera til. Ef vesalins fólkið bara vissum Grafar hýl. Lífið er lotteri í lukkubott ég dag. Já, það segir satt fyrir minna. Alsæl ég unni hér, en ekkert í því skil. Að allt sem minn er hér, danst er. Því vestur í Texas er vand að vera til. Ef vesalins fólkið bara vissum grafar í. Hér mun ég sorgast út, senda suður og út, sötra sátt úr gút af stút. Ekkert er ástabál, auðný minni sál. Æ, nú er mér mál. Skál. Til leiks í þættinum skot og skætingur. Nú fulltrúar stjórnarandstöðunnar hafa tekið sér stöðu og Málfríður og Fjóla eru í viðbragðsstöðu, segi ég. Nú við skiptum þættinum í tventa vanda, tökum skotin sér og skætingin sér. Að þessu sinni byrjum við á skætingnum. Vilt þú ekki byrja, Málfríður? Jú, með ánægju. Fulltrúar stjórnarandstöðu flokkana hafa borið sér umlegi við því að hafa þurft að vera í oflöngu sumarfríi. Það er í meira lagi kyndugt að heyra svona málflutning því yfirleitt hefur fólk ekkit á móti því að fá frí. Þetta leiðir því hugana þeirri spurningu hvort að þurfi yfirleitt nokkur þing. Hér sem ég hefði þetta að fá byrja. Ég var að bera fram spurningu á ég ekki að fá svar. Og var það ekki komið? Nei, fulltrúar stjórnarandstöðu flokkana hafa verið að kvarta og kveina í að skoma. Hvernig er það? Fæ ég svar eða fæ ég ekki svar? Og spurningi var... Ég var að spyrja hvort að þyrfti þing. Ég var líka í meiri spurningu. Fulltrúar stjórnarandstöðu flokkana hafa verið að kvarta og kveina vegna bráðabirgðalaga ríkisstjórnarinnar. Hvernig hefðu þeir brugðust við aðsteðandi efnahagsvanda? Hvaða lausn hefðu þeir haft á málunum? Ég vil endurtaka það sem ég sagði áðan. Þarf þing já, já, svar! Segði þá skilið við... Nú, segði skilið við skætingin að sinni. Tíminn er renna frá okkur og við skellum okkur þá í skotin. Nú byrja ég. Nei, ég pann byrja. Nei, það er best. Ég komst aldrei að áðan. Besta Málfríður byrji. Já, það er best að ég byrji. Þú mátt að reyna aftur, Málfríður. Já, ég geri það. Þú kastar alltaf á það sama, er ekki rétt að hver fáu sinn skarf? Nei, hann skarf á það. Hvernig er á, ég er alls ekki að fá að komast að. Nú er komið að þér. Mikið var. Við verðum nú að gera betur en þetta. Þetta var alveg misheppnað hjá ykkur. Já, og tíminn er því miður alveg flogin frá okkur og aðeins að lokum eitt skot frá hæstfylltum þingmönnum. Takk fyrir. Góða stundir. Bæja, bæ, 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 bæ. Bæja, bæ, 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 bæ.
spreyta sig en fremur gætla misþrúum byggðarlaga kostur á að spreyta sig á að axla misþunga skuldabagga. Og síðast en ekki síst verða í... Þið eruð óhressir með hundana, Páll. Já, við erum það. Það er hundur í okkur. Það er ekkert að neita því. En það vill okkur til hafs að löðreglan er fljót að bregðast við. Já, já. En er það þá eina lausnin á vandanum að kalla á lögregluna? Nei, nei, það er langt í frá. Við bindum mestar vonir við nýja póstbeini okkar. Já, já. Póstbeini? Já, já, þetta er leynivopn okkar hérna. Þetta er sérstaklega hannað fyrir okkur hér í Garðshorni. Sjáðu, það er holtað innan, síðan er bara pósturinn settur innan í það, skrúfa saman, síðan er þessu bara fleikt heima dyrum. Ég skil, og þar tekur fólki við því? Nei, nei, þar taka hundarnir við því. Þeir eru alveg vitlausir í það, ég veit að ég pröfu þetta nokkur sínum sjálfur. Já, já. Það eru þá hundarnir sem koma póstinu til skila? Nei, nei, þeir eru fara með það út í garð, sko, beinið. Út í garð? Já, og grafa það niður. Já, já. Er það ekki öllu verra, Páll, að grafa póstin niður? Nei, nei, það er nú einmitt þetta góða við þetta. Nú getur fólk alltaf gengið að póstinu sínu vísum. Nú er ekkert vesinn með þetta lengur. Ég skil. Hver fór hann? Já, nú skal hann hafa borga. Þetta er þriðja rúðan sem fyrir mast á einni viku. Og við býðum átekta. Nei! Góða kvöldið, góði landsmenn til sjáar og sveita. Weyó, weyó! Þetta er Rás 88, Rás óhá! Þetta er fyrsta útsendingin. Og við byrjum á rásarofin okkar. Já, góða kvöldið. Við hérna í þrjú lítið kora palli. Við ætlum að syngja fyrir ykkur nokkur lög hér í kvöld. En áður við byrjum á því að þá langum við til að kynna meðlum við hljónsveitarinnar. En fyrst skal frægan telja, Jaka Hitsi. En það er trommuheilin okkar. Og hann er á trommum. Næst, álíka frægan, skal telja Geira Nebba sem er á bassanum. Hann er kallega Geiri Nebbi vegna sá bróðuna sem er svo stórt nef og reykur er svo strompur. Og síðast en ekki síst skal telja Hinna sem er á gítarnum. Og Hinni, hann er svo gaman að kynna lögin af því hann er með svo feita kinnar. Hann býr líka í Kópavoginu sem er rétt hjá Hafnarfirði. Og sem sagt síðast en ekki síst, þá er það kannski söngkona hljómsveitarinnar. Það er ég sjálf, það er Bergþrá, kallast ég. Og sem sagt, við ætlum bara að taka fyrsta lagið sem er lítið ádillag og ég vil byrja Hinna að kynna það. Láttu ekki svo að segja þetta brandara Hinni. Komdu, hún lósa mikið, komdu með það. Já, næsta lag sem við tökum er Erta Blues. Já, hann meinar Albert Blues. Get it right. Líka vinur þinn.
skip vegna samstöðu með litla manninum Berti borðar ekki graut því denni grautar haus borðar graut og litli maðurinn við frekar naut en verður að borða graut Bæ, ja, bæ, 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 bæ Hell. margir hér á Vossvæðinu? Það veit ekki ég. Þess ekki, eða við komum alltaf fimm sama hérna, við vorum við komum ekki sama, en þá ég, Addipalli Bergþóra og það hefur verið mikið skemmtiatriði hér á Vossvæðinu, heldur við? Já, það lögreglukórinn söng í gærkvöldi og Svo voru, já, konan er held ég, lörgum hana með basar á eftir, já, þá var nýtt að tækja hana. Jú, eða, ég veit ekki, nei, jú, já, þá var, en það geti bara með hverju, hann er geti að tækja basarnum. Jú. Já, við þökkum henni kjærlega fyrir þessu stúlku óskonum til hægt hvernig tækja sem var, eða fjett, þetta mín. Jó, jó. Eru kannski að taka eitt spil, núna? Eru kannski kom bíltúr? Í bíltúr að eyða síðustu bensíndropunum? Gætu ekki heimsótt einhvern? Við þekkjum engan. Jú, jú. Við þekkjum engan henni í nágrenninu. Eigum við kannski að tala svolítið saman? Um hvað? Um hvað? Til dæmis talaði þegar að ég sagði að við hefum átt að kaupa þetta víti ára með verkallið kalla og seldust öllu. Ég margt sagði það. Þú vildi kaupa þessa brauðrist þetta. Já, við erum aftur hér á engin fer. Og... Já, við bjóðum fólk velkomið í þáttinni Frjáls og Óháð Lína. Og ég vil taka fram að þetta er ekki bein útsending, ekki bein útsending.
Stína? Landsmenn og gæst nú kostur að hringja í þetta númer ef þeim liggur eitthvað fyrir brjóstin. Þetta er ekki byrja. Númerið er nefnilega 666-6685, gjörðu þessu veit. Já, þá er það fráls og hólína. Eru allir tilbúnir með símtólið í hendinni? Þá má byrja núna. Já, hver á línunni? Það sem það mín tillaga til ríkisstjórnarinnar sem þessi háu hefur gott af að hlusta á. Já, hver á sem á línunni? Ha! Hvað nafnið með leyfi? Og ég sagði það strax í upphafi. Sigurbjörn Friðjónsson! Já, komdu blessað, Sigurhjörtu. Hvað það sem þér liggur á hjarta? Ég var búin að segja það. Já, það hefur eitthvað sambandsleysi á sér stað. Ha! Eitthvað sambandsleysi, Sigurhjörtu, en ég þakka þér fyrir að ringja vertu blessaður. Já, og við byggjum fólk að vera óhrætt að ringja hérna til okkar á rásina og vera hnitstutt og orðmiðað. Þetta er ekki bein útsending, þetta er, ég endur taka það, það er ekki bein. Já, er einhver á línunni? Halló? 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 Já, halló? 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 Já, hver er þetta með leyfi, hvað er nafnið? Já, nú er mál að linni. Hversu lengi á verðbólgu draugurinn að teima okkur út í svartnættið? Ég, hvar eru ráðamenn þessara þjóðar? Ég vita þeir hvað mjólkulítari kostar. Og hvað þessi einstæðu mæður? Já. Er enda laust hægt að heimta fleiri dagustunastofnanir? Ég er ekki hunda að banna í borginni. Jú. Á ekki að stoppa þessa bjóstofu sem ríkja hér svo gorkulur. Þið hefur ekki áfengitspöl haft sín gang nógu lengi. Já. Já, og hvers eiga eftirlífiris hefur að gjalda? Og hver stendur fyrir því að hækka frætisagnar rétt eina fyrir enn? Ég mér spurt, ég þá nú bara þetta sem ég ætla að segja. Já, það eru mörg vandamál sem steðja þjóðinni Sigþrúður og þetta eru svo sannarlega orð í tímatölu og við munum koma þessum orðum þínum áleiðis og taka þér fyrir vertu sæl. Já og við býðum eftir næsta hlustanda. Já, halló. Já. Já, halló. Já. Já, við langar til að koma aðeins inn og gera eyðingastefnu stjórnarinn að gagnvart landbúnaði og bændum. Já, Hvernig eiga bændur að ná inn heyjum? Undanfarin 5 ár hefur rignt og snjóað til skiptis í 12 mánuði ári. Já. Hvað segir ríkisstjórnin þetta? Hvaðan ert þú að landinu, Steinþór? Nú að Suðausturlandi. Já. Þá hefur þú nú fengið... Sjöðu, já, ég var bara að segja þá að þú fengið gott veður fyrir hluta sumastein, þú er ekki sagt. Jó, og hver bað það? Hér var steikjandi sól og óbærilegu hiti fyrir passumas. Og hver bað það? Er það ekki? Þú ætla sem sagt til að bændur vinni í svona hetum. Þeir eiga sem sagt ekki að taka sér neitt sumar frí. Þeir eiga ekki að njóta veður sem segir svo aðrir. Hvenar eiga bændur að vera í sólbaði? Getur ríkisstjórnin svarað því? Já. Hvað segir landbúnaðarráðherrann það? Ég er þér hjartanlega sammála, Steinþór. Bændur eiga samúð mína, alla bændur eiga samúð mína og ég kveði og þakka. Það er ekki allt búið enn, bróður mín. Það er út með helvítis hundi. Það er ekki allt búið enn. Svo fór að rigna. Grasið lagðist flatt og miklaði og sæði í hitanum. Og nú er þetta bara í klaka draumlum út öll tún og beljurnar sjúga frostpinna í öll mál. Hvað segja neytendur sjeik í hirðnum mertum nýmjól? Þetta er gjörsamlega óþolandi viðbjóður. Já, Steinþór þakkar. Og þegiðu svo. Jæja, þá erum við komin hérna aftur, þrjú lítið í hvor á palli með næsta lag. En það lag söndum við sérstaklega fyrir samnorrænt þjóðlegamót sem haldið var í Uddevalla núna í október. Og sem sagt þetta lag köllum við einfaldlega lálauna kona. Eða, eins og henni segir láhæla kona. Við skulum sleppa öllu gríni og vinda okkur í lagið. Og 1, 2, 3, 4. Yeah.
í verkfalli, í þessu langa verkfalli, fór ég algjörlega á heysinn, á sjálfri mér. Ég fór í nút, ég rökk í kút og keypti lungun í angólklúf. En buddan leifðuð við það ekkert slíkt, því ég lálauna kona. Lálauna kona. Ég er lálauna kona á sveimi. Var alveg staur, blaut, lálauna kona. Lálauna kona. Lálauna kona. Lálauna kona. Lálauna kona. Lálauna kona. Ég var í bjö... Hér eru við samankomin í svoleiðis vafandi lukku annað þess hefur ekki gerst í íslenskri kvikmyndalistu þess að við erum bókstaflega umvafin blaðamönnum og ljósmyndurum og hafa færri komið staðið vildu og við höfum vart undan við að gefa autografíu þar að segja einandar áritanir og nú rétt í þessu þá þurfti ein aða leikona myndarinn að banda frá sér blaðamanni frá Jyllandsposten. Já, for Jyllandsposten kem að hefði þetta ekkur fóðið. Við erum svo bókstaflega rifin hér upp á fólki sem vill hafa viðtal við okkur og núna rétt í þessum orðum töluðum er einmitt verið að intervjú aða leikonu myndarinnar af hálfu japanska sjónvarsins í beinni útsendingu. Og þessi útsendingu nær til 55 milljóna japana. Og fólk hér á vart orð til þess að lýsa yfir hrifningu sinni á íslenskri kvikmyndalist og fegurð íslenska náttúru og ekki síður fegurð íslensku sauðkindarinnar. Jarman þú þá! Og hvert sem við förum, þá er fólk svo hrifið að við erum hreinlega böðuð í kampavíni. Og kavíjarinn, hann hreinlega vellur út um eyrun á okkur. Og hvert sem við höldum, hvar sem við erum, eltir okkur hópur aðdáanda sem vill fá einhandar áraðum eins og ég sagði. Þetta fólk á vart orð til þess að lýsa hrifningu sinni á íslenskri kvikmyndalist og mér. Það getið flugfélag Íslands tilkynni brottur flugs til Súðavíkur. Farþegar, gjörið svo vel á gangum borð, takk. Já, þetta því að hann! Að fatta þetta, já, og rollan, fyrir, tenni hann það. Og komið henni bara til Súðavíkur. Aló, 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 og velkomin í þáttinn. Í kvöld munum við brenda vananum og kynna innverðungu íslenska listamenn, artista. Takk. Finnst þér ekki ógulega mikill munur sé þessa bjórkrár opnuð hér á Íslandi? Þetta er eitthvað neginn allt öðru vís. Það sé ekki vínan okkur veinasta manni. Nei. Finnst þér svo agalega létt af þessum bjór, eitthvað neginn. Það er svo veit með að blanda geð eitthvað neginn á þess að vera í þér. Já, já. Ég ætla að fá mér aðra kollu. Þjóð! Já, hvað? Ég ætla að fá eina kolla bjór líki. Hjóðsvöld! Hvað er þetta eiginlega? Þetta er bjór líki í gler líki. Var það eitthvað fleira? Já, takk. Ég ætla að fá líka eina hlöðubök. Hlöðubök, var það sjálfsagt? Já, takk. Án datt út af Eron. Er þetta nú ekki einum á mikið? Er þetta kvarta? Nei, það er bara svo erfitt að skera þetta. Það er ekkert erfitt að skera þetta. Það er skera þetta svona, alveg bara svona, það er maður. Og héttu þetta svo. Æ, gæti ég ekki frekar fyrir. Ok, svo verður þetta friðis. Og héttu þetta svo. Já, ég... Ég var ekki orðið það meir, bara að hétta þetta. Há mæti í sig bara og bjórið með það. Ekki þetta kvart. Kastu þetta úr það alla! Ég ætlaði bara á snyrtinguna.
Hér verður ekkert renneri á snýstinguna. Já. Já, svona burtu með henni. Hálfa hvernig. Já. Já, þetta getið þið gert heima hjá okkur. Fyrir ekki, er fullt hjá okkur í kvöld? Fullt hvað? Ertu fullur dýri? Þú hennar við þeirra vilja, það er tekið hér á. Já. Já, þú skapnar. Já, reynda að kæra mig. Það varst þú sem verið hér. Þú byrjuð að henni mikið. Ég ætla bara að fá vindinn. Já, vindinn var ekki. Óbyrgisökkur. Vinda. Sko, svona bjórmenning er svo mikil heimsmenning að það má eiginlega segja hún sé hámenning. Já, komdu bara að það raskulæg. Það er best að vera hérna bara á hotninundi. Og þó, nei, það er svolítið ábyrjandi ég fer. Nei, jú, ég lætur bara. Ég flass á hana. Nei. Við hér á Rás 84 erum á leið norður kjöl sem leið liggur út Sprengisand. Þar hafa konur safnast saman í kvennasmiðju. Í anda höllu ekki fjallaeymyndar sem var einstæð móðir. Þangað kemst enginn nema fuglum fljúandi. Og ég sjálf ekki á Caterpillar D7 með ribber. Og við erum þá stödd fyrir framan kvennasmiðjuna. Og hér hafa konur hópast saman með vefstólana sína og testingstæðin. Og heklu norðarnar og við hyggjumst ráða stingöngu. Við náðum fyrst tali af Hólmfríði, forsvarsmanni hóps um stofnun grasrótarhreyfingar um... Lítilmagnan. Lítið hvað? Lítilmagnan. Já, Halldóra, segðu mér Hólmfríður, hvað er lítilmagnin í þjóðfélaginu? Já, það er lítilmagnin sem ber byrði þjóðfélagsins. Sjáðu til dæmis verðlagið. Á hverjum bitnar það verst? Lítilmagnanum. Og ef við tökum sem dæmi finnskar kartöflur, á hverjum bitnar þær verst? Lítilmagnanum. Það eru sem bara konur sem berjast fyrir litla manninn í þjóðfélaginu. Hvað mann? Hinn minni máttara. Já, já. Takk að ég kjærlega fyrir, Halldóra. Og hér hittum við listakonuna Ebbu. Nú notar þú mjög sérstaka liti, Ebba. Vissulega. Það er vegna þess að ég er kona. Hvað ertu að reyna að segja með þínu verkum, Ebba? Í mínu verkum þá leitast ég við að túlka það landslag sem býr inn í hverri konu. Nú notað þú mjög sérstaka tækni, Ebba. Já, ég nota mína eigin fysísku pensla. Sjáðu. Sjáðu, það getur verið þingvellir eða öxar á, en þetta er það gos sem kemur úr iðrum kvenna. Nei, sjáðu, miklu meiri augandi, miklu meiri, þú sér það búið að berja og þessu konu allt initiatíf, að búið að berja þessa konu í fjölda ára, hún á ekkert eftir, ekki neitt, miklu meiri að þessu, gjörsamlega sundur grann. Stelpur, nú eru þið að gera kvikmynd? Jú, jú. Um hvað fjallar hún? Við leitum náttúrulega fanga í reynslu heim kvenna og myndin fjallar að sjálfsögðu konu og manninn hennar. Hann lemur hana alveg hroðalega og þá gerir hún sig grein fyrir svo að segja að hún er kona. Og svo erum við ekki komna lengra. Aðeins ein spurning að lokum. Eru þið allar systur? Vissulega erum við allar systur. Kynsystur. Æ, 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 systur. Æ, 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 systur.
getið á nokkuð bræðum einn bolla síð ykri. Stelpur, stelpur, það eru konið tveir alveg ofbúrslega myndalegi strákar. Komið inn! Út að byrja, manneskja! Kominni sæl og blessuð, elsku litlu krúttinu mín. Þar sem við ætlum að gera í dag er að við ætlum að föndra svolítið með svona leikvanga danana. Það sem við þurfum til þess að gera svona banana er bútur af svona gulu loðnu efni, þrír rennilásar í sama lit og augu sem slítir bara úr einhverjum gömlu leikfangabánsar sem eigið. Já, og við byrjum á því að klippa efnið niður í þrjá jafnstóra banka. Jesus. Já, og þegar við erum búin að því og komin með þrjá jafnstóra báta, þá saumum við þá saman á röngunni. Svona. Eða þá að við byrjum bara. Mamma gera það sem hangir heima hvort sem er allan daginn og gera ekki neitt. Já. Þá eru það augun. Og... Tökum við. Svona, já. Svona. Og... Gerði ég við helvítist tuskutrast í, já, svona, og límum augun á bananann, bara svona sikkur megin, svona, og, já, og, þá er kominn þessi fíni leikvangabanani og hann lítur þá svona út, fullbúinn, gjúkk, svona, með augum og, já, þá má loka aftur bara og opna aftur bara. Já, það getur svo sem vel verið að ykkur börn hafi gaman að þessu. Ekki mín börn, svo mikið er víst. Get ég fengið eitt strætisvagn kort á 100 krónur? Kort? Já, þú býður ekki nýtið. Þar fyrir prentu 20 í fleiri vikur. Hefur ekki hér talað prentarverkfallið? Þú heldur kannski að við strætur svona bílstjóra prentum, strætur svona kortin sjálfið. Hvað er ægilega verið? Sko, ég skal segja þér það, að launin okkar er ekki nefnum bara til að hlæja þeim. Ég skal segja, við fáum 11.000 krónur í laun á mánuði fyrir utan launatendugjöldin. Við fáum 14.500 krónur í skatta á mánuði. Heldur að fjölskyldan lifa þessu? Nei. Heldur þú að ég ætla að fara að keyra? Nei, elska mín, ég er í verkfalli. Sko, ég skal segja þér það. Sko, svo við höldum áfram að tala launin. Þá get ég nefnt þér eitt gott dæmi. Sko, Baddi bróðir og Gógó konunnar, þau fóru til Esbjörg í sumar að fara frændinnar átti afmæli og hann slæri upp þessari heljar veislu, heldur hann að býður hann að fullt af fólki í geim, bjórinn alveg fljótandi, sko, það var ekki til sparað. Smörri bróð út allt. Sko, strætisvagnar bílstjórar í Svíþjóð, þeir fá sko launin. Ég skal segja þér það. Þeir hafa góði augnablik, ég er ekki búinn. Ha, heldur til maður hérna, þá þarf fjóra stærðuna bílstjóra til þess að vinna fyrir þryggjafana fjölskyldu. Ha. Fyrsta lagi sem við hér þrjúlítið hvora falli ætlum að syngja fyrir ykkur í kvöld er lag sem við sendum sérstaklega fyrir þennan þátt og má segja að það sé
einn mesti ádeilu texti okkar, svo að segja, til þessa. En við köllum hann einfaldlega lítil magnan. Og við skulum ekki fjölurna meira það og byrja að syngja. Það verður nú aldraða, í þessari hljóðalegu vetarhörku. Það verður nú öryrkja, eftir að tryggingakerfi brást. Það verður allar konurnar sem berjast fyrir jafnrétti. Það verður lítil magan, ó já, hvað verður hann? Hvað verður nú verkalíðin? Verkalíðin? Eftir síðustu gengisfellingu? Fellingu? Hvað verður nú verkalíðin? Líðin sem lepur dauðan úr sker. Úr sker. Hvað verður einstæðu mæðurnar? Mæðurnar sem er láglauna minnihlutahópurinn. 1, 2, 3, 4. Hvað verður börnin þeirra litlu? Litlu. Þegar barnaheimilin eru lokuð í verkfallinu? Í verkfallinu. Valdimar. Hva? Valdimar, gestirnir eru alveg að koma og þú ert ekki búin að redda deigum dropa af áfengi. Ég gat ekki gert að því, ég hef ríkið lokað fyrir mér og svo. Heldur þú að sé gaman að vera fertu í verkfalli og get ekki boðið upp á neitt annað heldur snittur, saltstengur og kaffi? Já, bara kaffa og þeirri jötta. Það er aldrei hugsað fyrir neina á þessu heimili. Ekki einu sinni stór afmælum hans. Hvað segir þér, Lilla? Ég held að verkfalli eru bara næsta leið viku. Það er allir aðri vita á hamstir í ríkinu og þú. Já, Lilla mín, verður róleg, Lilla mín. Þetta er róleg. Bjössi, Lúli og Dúti, þeir lofuðu að redda þessu fyrir kvöldið. Þeir lofuðu því. Hæ! Stopp! Nóa að drekka, Norðbrús! Sko, sagði ég ekki. Fullt af áfengi! Svaka mjög! Til hamingju, Lilla, gamla kjöna! Það er nú ekki nema einu sinni sem allt verður fertum og fært, Lilla mín. En þessu hefur þú aldrei búist við eins og ástandið er í dag. Enda ekki svo lítið fyrir hérna. Sætt. Veistu hvaðan þessi er? Ég var að koma þann, ég fór á trappan mér morgun. Fagurhólsmýri. Ég get svala. Gálf. Áfengisbölið er víða böl á heiminum á Íslandi í dag og ekki hvað síst núna yfir hvítasununa. Nýlega kannanir hafa leitt í ljós að fimmta hver fjölskylda vinnur í banka,
er fullum helgar og borðar allt upp í 6 þriggja korna brauðsneiðar á dag. Mér fannst bíllinn rása svolítið á götunni. Það geti verið eitthvað í stýrisbúnaði. Bíllinn hvað? Rása hvað? Þetta er flúkunni bíll. Á hvaða ferðalagi ert þú? Þarf maður að vera okkur ferðalagi þó maður sé staddur á götum borgarinnar? Já, ég var nú bara að spyrja hvað þið verði að koma. Djöfulan kemur þér það við. Er þetta persónu ofsóknir? Nei, þetta er nú bara formsatriði. Var frúin að vinna eftirvinnu eins og svo oft er? Það geta nú ekki allir snappa sér eftirvinnu eins og því í löggunni. Ég var út að borða á holti með vinkonum mínum sporhundruðinn. Viltu ekki vita hvað við átum líka eimingiðinn? Mætti ég fá svo ökuskirtinni? Já, var það ekki. Viltu ekki fá að sjá með brjóstinn líka? Eða mynda mönnu á ekki að svífirra móðmas? Hirstu þetta bara. Það er aðeins ein spurning að lokum. Var nokkuð haft vín um hönd? Nei, hér. Nei, nú er mælirinn fullur. Má má ekkert í þessu þjóðfélagi. Má má ekki fara út að borða með vinum sínum og skemmta sér. Má má ekki neitt fyrir ykkur fasistum. Vil ég ekki aflífa mig bara? Vil ég það ekki? Ég vil ekki krossfesta mig á staðnum bara, við þau það ekki. Nei, ég fyrirgjöðu, ég byrst innilegar afsökunar á þessu. Svo, ég... Þetta átti nú... Fyrirgjöðu, ég... Mér datt nú bara í hug hvort þau mætti ekki bjóða þér miða hérna að loka tónleika lögreglukórsins. Hann verið haldinn hérna á Fóstbræðarheimilinu. Miðin gildi fyrir... Nú er því oft haldið fram að stjörnumerkin Steingate og Meija eigi enga veginn saman. Já, Jórunn, segð okkur, hvernig eiga saman Steingate og Meija? Já, við Jóhannes sem erum búin að vera gift í næri 30 ár og ég verður að segja það samband okkar hefur gengið alveg hreint eins og við sjáum. Já, en nú er því oft haldið fram að Meijan eigi við tiltekna skapgerða galla að stríða. Skapbresti sem Steingatinn á erfitt með að umbera. Hvað segir þú um það? Já, ég verð nú að segja það. Ég er nú fjórföld Steingate með hús í Merkúr og maðurinn minn, hann nú bara alveg típisk Meija með Venus í tungli og ég veit ekki betur en okkar samband hafi verið alveg hreint. Ég veit ekki neina skapgerða galla sem ég hef ekki getað umborið og minnst það bara algerlega út í hött að halda því fram að Steingate og Meija geti gætt saman. Já, annars er bara besta maðurinn minn svarið þessu, það er jú hann sem er Meijan. Jóhannes minn, hvað finnst þér? Jú, mér finnst það alveg út í hött. Örninn er lentur. Flugleiðir hafa nú hætt við að leggja niður alltaf það. Og þú telur að læknavísindin hafi brugðist? Já, svo sannarlega. Venjulegi læknar hafa aldrei geta gert neitt fyrir mig. Til dæmis bara sjónin, hugsaði þér. Árum saman þá sá ég bóstalíki nokkur skapaðan hlut. Ég var með mínus 7 á báðum augum. Já, þá komst ég í kynni við jóka, get ég sagt þér, og nálastungu og handayfirlagningu og fór að ganga með kristalla og orkusteina og borðaði makrobiótist í japanskt söl og fara í hvert mál og ræktaði yng og yang og það var eins og við manninn mælt. Sjónin er algjörlega fullkomin núna. Þú sem sé, læknaðir sjálfa þig algjörlega án aðstoða læknavísindana. Já, alveg gjörsamlega. Og ekki nóg með það, heldur er ég núna búin að læra að lækna aðra með handayfirlagningu á yfir náttúrulegan hátt. Hvað segir? Já, ég skal meiri því að bara sýna þér. Gjörðu þú svo vel, farðu skónum og leggst á bekkinn. Já. Hvernig fer svo lækningin fram? Með orku straumum í gegnum fætuna.
Ertu tilbúin? Já. Já. Úps, fyrirgeðu, ég verð að taka þú út á sokkunum bara til þess að ná betri tökum. Jæja, slakaðu alveg á í fótunum. Finnurðu hvernig... Og við erum enn stödd í umferðasultunni á leið til Þingvalla og tökum fólk tali sem býður eftir að komast á þjóðhátíð. Og við hittum hér vesturíslendingin frú Þórkötlu Gróu MacDonald frá Gimli í Winnipeg sem hefur ekki komið til Íslands í 50 ár og er búin að vera að safna fyrir þessari ferð síðan 1944. Jæja, hvernig er stemmingin? Nú, svona. Mamma er búin að vera baldur að þjóðbúningin og hörðu mýravirkið í heil 4 ár og tilhlökkunin verður óstjórnleg. Þetta er náttúrulega mikill viðburður fyrir gömlu konuna. Já, að hanga hér í Ártúnsbrekkunni 14 klukkutíma fyrir aftan skarnatrukkinn. Og ég með þessa hryllilegu fyrirtíðarspennu. Já, það er heilmikill viðburður fyrir hana, eða hitt og eldir. Sjáðu hana núna. Hvernig ætla þjóðhátíðarnefnd að bæta okkur hjónunum þetta? Ha? Hvað, ég meina það. Hefur þú prófað ultrahreistömmubindin? Já, ég prófaði og þau halda hann alveg ótrúlega þurrum. Ég til þess tók stræta frá því að bara Estonbreið allt er alveg langt lengst niður með bæ og alveg bara sat í vagnum á allan bæ, bara alveg svo sig kópa tilbaka aftur bara alveg svo lengi fleiri klukkutíðan stanslaust alveg og ég ennþá alveg þurr þegar stræta stoppaði henni á torgi. Ekki svari, ég hef ekki alltaf að trúa því sjálf. Ultrahress, þurr alla leið. Og ég var ennþá alveg skrauf þurr þegar vagninn kerir frá í hagaskóla. Og það er ekki finnir bara að koma endastöðum út og Seltjarnarnesi. Ég var svolítið fann að vera svona rakadræg og þurfti að fara fram og bara að byrja bílstjóranum að lána mig dömubind og skipti með það. Ultrahress. Svo bætir þetta svo opurslega námsáðungur. Ég hef reykt í 12 ár en ég er hættu núna. Og ég ætla ekki að lýsa þér hvað það hefur breytt lífi mínu. En gallinu sá að kona mín hún reykir ennþá og lyktin er bókstaflega alveg að fara með mig. Við erum 6 ára bekkur í Ísaskóla, við erum reyklaus bekkur og við erum stolt af því. Í dag munum við fjalla 14 nýjar íslenskar kvikmyndir sem hafa allar sinn persónlega stíl og eru sérstaklega ólíkar hver annari. En þar fjalla allar lítið strák sem fer með rútu frá Reykjavík samferða íslenskri fyllibyttu. Og endar á afskektu sveitabíli á Hotstrandin þar sem hann kynnist gamalli konu í samfestingi. Velkomin. Vaknaðu félagi, vaknaðu, berjar. Á, byrja bara. Taka 15. Dröðalæ! Og við erum komin á tökustað þar sem verið er að gera Óskarsverðlaunamyndina bíómiða og hingað er komin í heimsók trúbadúrin Bóbó Marteins. Hvernig hefur það, vinur? Bara fínt, bara fínt segir. Fæla sko, bara á. Já. Vanda lag í myndina. Lag í myndina segir ekki máluð og hvernig mynd er þetta? Bara Óskarsvelna mynd sko. Óskarsvelna, ég skal segja þér sko. Það vínur mín að seinasta Óskarsvelna finning var skandall. Við reddum því núna og hvað heitir myndin? Bara pælaðum var að hún héti þetta sko. Pæla. Bíómiðar. Bíómiðar. Þetta er hérnin í haustum, þetta er að koma bergurgítarinn. Snakkur, bíómiðar. Brynja, ég elska þig. Bíómiðar. Sjötir alveg, hei! Frábært. Gæfir, kallinn. Búinn! Takk ég svo varalitakassan. Og næsta dagskráni er óheðleik og skítalskeppni minnihlutahópa og það eru að sjálfsögðu stjórnarliða sem keppa. Og við höldum áfram með íþróttir minnihlutahópa hér á þjóðhátíð, gerðu þess að velfrú, byrja. Já, ég er nú bara gömul venjuleg óheðaleg sendiherrafrú með króníska kleftómaníu. Muniði eftir húsgögnunum hans Jóns heiti Sigurðssonar og skírnarfantinum úr Þingvallakirkju sem að þjóðminna verður heldur að sér tínt. Þetta er heima hjá mér. Nei. Nú. Og mið húsarusli og allt hitt dótið sem að vantar á þjóðminnasafni. Vitið þetta er allt saman vestu frá hjá mér. Fyrirgeðu frú, fyrirgeðu, en þú ert greinilega ekki úr Hafnarfirði en það er ég og haltu þeir nú. Ég lét það verða mitt fyrsta verk daginn sem ég var ráðherra að ráða alla vini mína í vellaunuð störf hjá ríkinum.
Í gær kom til okkar Jóhannes Smokk, 68 ára gamall klæðskiptingur og múrari úr Hafnarfirði, en í kvöld er hér Þuríður Jeppesen, gömul kona af Vatnsleysuströnd sem hefur verið kærð fyrir að berja beljuna sína til óbóta. Nei, það var nú bara í sjálfsvörn. Sjálfsvörn, já. Já, ég var að koma á lagningu og stóð hann í fjósinu og skríkaði fótur í flórnum og rann til og stjakaði bíðið beljunni alveg óvart. Nú, já, óvart. Segðu okkur hvað gerði svo við beljuna Þuríður. Nei, ég gerði nú ekki, það var hún sem byrjaði. Var það hún sem byrjaði, já? Já, hún gaf mér á kjaftin. Segðu mér nú alveg satt Þuríður, gaf beljan þér á kjaftin. Já, svo var nú alltaf að reyna að sleikja manni með greiði. Var hann að sleikja manni þín? Þú kom sem sagt að manni þín í sleik við beljuna. Hún sleikja nú alltaf húnar þennan mjólk hana. Sleikt húfun hans. Beljan er sem sagt pervert. Var hvað? Pervert. Pervert? Nei, ég fékk mér nú bara strýpur. Af hverju spurði því? Nei, það sem ég á við, beljan lítur að vera öfugugi. Öfugugi? Nei, nei. Hún snýja náttúrulega hausnum öfugt þegar hún var að sleikja húnar. En hún var náttúrulega bundin. Var hún bundin, já. Beljan er sem sagt masókisti. Ha? Masókisti. Nei, nei, það held ég nú ekki. Og maðurinn lítur þá að vera sadisti? Nei, hann er bóndi. Sagði Þuríður Jeppesen sem kom að manninu sínum í sleik við beljuna sína í fjósinu heima á Vatnsleysuströnd. Já, hann var ekki rétt með beljuna þegar. En á morgun kemur hingað fyrirverandi fegurðardrottning sem hefur verið ákærð fyrir að berja einmana lögregluþjón með geðfölluðum unnusta sínum allt í kjafti kettlingar belja. Já, já, ég get vel viðurkennt það að ég orðin hundleiður af því að hanga heima hjá mér öll kvöld og bíð eftir því við síman að þessi tiltekna kvenpersona hafi samband við mig fyrst hún á annað borð heim þar að fá að ganga í alþýðu bandalagið. Ég skora á því, Jóhanna, gefðu þið fram og komdu í kaffi. Þú veist vel hvar ég á heima. Ég skal bara skutlast eftir á alþýðu bandalagsrútinni. Býttu bara. Boggi og tilefnir, elskan, boggi og tilefnir. Horfa á hann. Akkur getur þú ekki verið eins og hann? Sjá þig, viðrinni. Ó, það sé ég skammast mig fyrir þig. Já, ég ætla að fá 63 pítsur. Ein á að vera með pepperóni og miklum osti, önnur á að vera með ananas, þistilhjörtum og blaðlauk. Svo þriðja á að vera með hingrað andartak. Já, Baldvin, með fyrir átti þín pítsu að vera. Í fyrsta lagi, sæbjóa í annan stað. Og þá er komið að næstu kepp. Og þykja veitingar, nema grænlendingar, verða hér eftir á pallinum og fá pítsur. Og lokum þessa færiska tjóðvísa sem ég verðt þetta heiðis ítlengi líðveldasammálarinn og hinar útlendingarnir sem hér eru stattur líðveldastúkarna. Á tingvöllum er skóur og klásir pabbi nógur er tjóðhöfðingja stúka þá skyndilega skreppi bæinn. Fyrirgefiði, hver er menntamálaráðherra Íslands? Bíddu nú hæg. Það er ábyggilega hann hérna. Æ, hvað heitir hann þetta sem gerir aldrei neitt að viti? Davíð Oddsson. Nei, ekki hann. Hinn þarna sem er alltaf að hygla vinum og vandamönnum með bitlingum og svindli og svínaríi. Það er þetta einhverjum banna. Nei. Ó, menntamálaráðherra. Já, muna þetta. Það er þessi þarna sem er mesti skítarinn af öllum. Já, það er Jón Baldvin. Nei, hann er ekki menntamálaráðherra. Hann er skítarinn. Skrítið þegar svona stólu úr manni. Þetta er gráhærður ráðherra, svo þetta er kerlingalegur. Þetta er Jóhanna Sigurðar. Nei! Nei, það er eitthvað bölvaður upp. Gætu þið sent mér fjórar pítsur með einhverju alþjóðlegu ofan á leggi? Helst einhverju frösku, eins og til dæmis le pepperoni eða nødagi. Einhverju svo leiðist, takk. Það stendur fossitinn á bjöllunni, takk. Donovans pítsur. Þegar erlenda gesti bera garði. Já, er þetta kostningaskrifstofu sjálfstæðisflokksins? Já.
Hann er núna búinn að vera hjá mér í heila viku með alla fjölskylduna. Og þau heimta að fá að flokka rusli hjá mér daginn út og daginn inn. Getið ekki sótt mannfýluna? Já, ég er búinn að kjósa sjálfstæðisflokki núna í 60 ár. Ég er að vera að brjála þessu. Já, takk fyrir, verið bless. Fyrirgefiði, eru þið búin að bíða lengi? Bíða lengi? Hvað sýnist þér? Við ætlum að láta skýra Lilla í Þingvallakirkju í tilefni lýðilsamælinu. Getur ekki bara að láta Ferman að sko til hafa það? Ferman? Komið sæl, elsku litlu krúttarlegu barnaraskuti mín og velkomin í pínu litla smábarnabarnatíman. Einn lítill 4 ára krakki sendi mig fax um daginn og spurði akkur ég tala alltaf við ykkur eins og þau væri bjánar. Það er einfaldlega vegna þess okkur hér í sjóbortinu finnst þið vera bjánar. Vegna þess að þetta bjókur upp á hvað sem er, þess vegna til dæmi sitja uppi með mig og auðlefnir ykkar blalalalalala. Svo þið skulle bara gjöra svolega að vera ekkert að yppa gogti, annars verður þetta litla ömulega barnaefni stytt úr 15 mínútum á mánu niður í 2 mínútur á ári og hafið það. Eða viljið þið kannski fá krumman á baki á mér aftur, viljið það? Munið hvernig var þegar hann var hérna í sjónvarpinu? Munið? Svo nú skulle ég gjöra svolega að horfa á eina hund leiðinlega illa talsetta skrípómynd. Það er 670 fermetra einbýlishús í Garðabænum með sundlaug, gróðurhúsi og fjórföldum bílskúr hafa nokkra mánuða skeið búið hjónin Þórður Bertelsen og Unnur Kvandal. Þórður byggði húsi sitt sjálfur og Unnur sem er annálu hæleikskona hefur ekki einungis hannað allar innréttingarnar sjálf
valið veggfóður, lyfta á, rifið það niður aftur, mála alla gluggana svarta og klippt öll jakkaföt Þórðar niður í strimla. Heldur hefur hún líka, hvorki meiri enni minna en 24 sinnum, flutt út af heimilinu á síðustu 3 vikum. Innflutt, útflutt, spennandi fjölskylduþáttur á Ríkisskjá One. Kolfreyja Bergdal hefur vakið þjóðarathygli fyrir heilsusamlegt líferni sitt. Ég vakna klukkan 4 á hverju morgni, fæ mér bolla af sólu vatni með örlítið af söl úti. Spjalla svo lítilega við litlu bóminn mín. Góðan dag, góðan dag, góðan dag. Og klukkan 6 fer ég svo í kyrja. Á meðan hafrarnir eru að spíra, tekur Kolfreyja nokkra jarma jókaæfingar og spjallar síðan með vini sína. Það er svo áriðandi að vera í góðu tilfinningarlegu sambandi við það sem að nærist á. Síðan dreypir Kolfreyja á blómadropunum og hann fjallar síðan kristallinn sinn til að hreinsa orkustöðarnar og ná sambandi við sjálfið í sér. Eftir hádegi á leiðinni í heilun og árunut heilsar hún upp á vini sína, álfana. Já. Já. Ég færi þau skilaboð. Þessi skilaboð eru jákvæð. Eitt skilur Kolfreyja aldrei við sig, en það er grænmetiskvörnin. Í hana setur hún vini sína. Íslensku jurtakremin eru algjörlega ómissandi. Þau halda manni síungum. Í dag ætla ég vera 41 á skömmun, þá nota ég bleikakremið. Bleikakremið er unnið úr vinum mínum, Valmóanum. Ekki missa af reynslusögu Kolfreyju sem einu sinni gat unnið úti eins og venjulegt fólk en hefur engan tíma til þess núorðið. Hún er svo mikið að hugsa heilsuna. Æ, ég nenni ekki að horfa á svona ógeðslegt ástarvæl. Getur ekki komið eitthvað krassandi gilling, ha? Við ætlum einmitt núna að skipta yfir í grunnskóla. Ég klikkast. Í dag erum við að byrja á alveg glænýju fagi. Já. En það er lífsleikni. Hag sem undirbýr okkur fyrir lífið. Já. Og allir sem vilja ekki verða undir í þjóðfélaginu ætti að leggja sérstaka áherslu á þetta fag. Já. Og þá byrjum við. Hlutabréfamarkaðurinn heitir tíminn í dag. Já. Og nú spyr ég. Hvaða erlenda hlutabréfamarkað er best að skipta við? Já. Nasdaq! Svöðningana næst besti Dow Jones. Hann er ógeðslega góður. Hann er bara mikla hættulegri. Já, mér er nú að heita huglegur. Ef ég var að segja öll saman. Dow Jones. Dow Jones! Já. Ég bryði díkót. Og að sko, þannig að maður sagði mér að ef mætti bíða díkót þá þurftum við alltaf að vinna framar. Jæja, þú segir mér, hvenær er best að kaupa bréf? Maður kaupir þau þegar þau eru lág og geymir þau þangað til þau hækka. Og þá selur maður og greiðir og greiðir og greiðir. Afi minn, hann hringir oft í gamalt fólk og biður þau að selja sér bréfin sín sem heita Óskapar þjóðarinnar. Það er líka skipafélag, hann er ógeðslega ríkur og hann segir líka öllum að kaupa í FBA af því hann ná í því. Já, og hver er svo tilgangurinn í líf okkar? Að græða meira og meira, meira en í dag. Þetta er almennilegt. Meira þessu. Þetta er eitthvað sem fólk vill sjá. Poppa þetta svona upp. Hey, hvernig var þú að leikmyndadeildin myndi útbúða almennilega tusku-dúku handamanni hérna? Hann er búin að vera jöðast á þessari hérna, gólftusku hérna. Fjögur árið, ég veit ekki hvað. Hann er bara, hann er bara.
svo bara eitthvað almennlegt efni sem krakkarnir græðir eitthvað á. Gó! Kræst! Rjóma, ég er ekki að trúa þessu, það vantar Rjóma! Hvað? Rjóma! Flóttur, þú nærði ég eða þú drífur þig núna, Rjóma! Gó! Komið svo! Skotta sér þetta! Kondi, skal mamma skal hjálpa þig? Kondi, nennur aðeins verða með mér í þessu hérna? Já, drífur þig! Shit! Sjósan! Þú nærði þig að eyðileggja fyrir mig jólin! Ekki gera mér þetta! Ég mamma dauð! Þetta! Allt í læmið minn! Rjóma! Og svo? Við fyrir Rjóma! Stráka! Ég skræði vasina! Jæja! Eru þú allir tilbúinur í jólin? Skammandi! Góða kvöldi, kæri áhorfendur, og verið velkomin í nýjasta kvöldtátti minn á Skjá einum og Rúf, Sirkus Brunns. Það er allt að gerast. Við kíktum á nýjasta bar bæjarins, Latabar, og hittum fyrir ýmsa þjóðkunnar persónur. Kíkjum á það. Það er allt að gerast. Grenjandi út. Rakin komstu inn með norska hreiminn þinn og svo settist klíkan að. Gekkstu hókin svo róleg á hægjum, þú komst ekkert úr stað. Því þú, ég er herma eins og þú. Við sjáum alveg að þú ert Bjössi, bróðurinn af Helgu. Nei! Jú, veistu, ég held þetta gangi ekki. Nei, það... Máttu svo til með að reyna, það var... Já, bara... Velkomin í þennan hamingju þátt. Nú hér í hamingju rólunni sitja hjá mér Þorvaldur, mjólkurfræðingur og Gía, bara húsmóðir. Gía... Eftir fallegur dag. Bubbi fallinn. Það er að gerast hérna aðeins og nei. Ég skemmti fólk í gær, svo þakkið þau í hlátursrokum. Ég æfi ansi stíft, en syng mest falskt, fer eftir vindátt og hvert sem lá mín leið. Menn hló á sinn hátt. Ég ætla gera það svo gott hér í New York. Ef ég get feika það, þjótt mun ég meika það á inniskóm með
Reyndu þetta ekki, Björn bróðir. Við þekkjum þig alveg sama í hvaða búning þú ert. Vertu úti!